Yonas kapítulo dos Yonas su orashon E ora ei Yonas a hasi orashon na señor su Dios for di den barika di e piská, i el a bisa, Den mi angustia mi a sklama na señor, i el a kontestá mi. For di e profundidat di Seul mi a sklama pa yudansa, i bo a tende mi bos. Pasobra bo a tira mi den profundidat te den kurason di e lamannan, i e awanan a rondoná mi. Tur bo ondanan i bo olanan a pasa riba mi, p'esei mi a bisa, Mi a wòrdu tirá for di bo bista. Sinembargo, lo mi hisa mi kara atrobe, mira den direkshon di bo tèmpel santu. Awa a rondoná mi te menasá mi bida, e profundidat a sera rònt di mi, yerba di laman tabata lora rònt di mi kabes, mi a baha yega te na e raisnan di e serunan. Tera ku su trankanan a rondoná mi pa semper. Ma abo a saká mi bida for di pos, o Señor mi Dios. Ora ku mi a sinti mi ta desmayá, mi a kòrda riba Señor, i mi orashon a yega serka bo, te den bo tèmpel santu. Esnan ku ta venerá ídolonan sin balor ta bandoná esun ku tin miserikòrdia ku nan. Ma ami lo ofresé sakrifisio na bo ku bos di gradisimentu, lo mi kumpli ku mi promesa. Salbashon ta di Señor. E ora ei Señor a papia ku e piská, i e piská a saka Yonas bent'é riba tera seku.